To aphrangsi pherangke ajirpo ajirpi lapen ke Karbi Anglong arat aphan, kangtan Karbi arat aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lasi pini pherangke amei kedo athepi ke lapu helo je chiklo jon throksi se Karbi lo kacharli asong iklai vet do nangji pu Karbi Rong Asar Amei lapen KCS lapen Lammet Amei lapen ke Karap lapen ke ex KSA barim atum pen KSA iklai vet do nangji pu klembom vangbom pini an angdung kiti arni tarik 28. So arni samei son sonni asap kachitonte pen ajoksi pini ladak nangkachetongdun KSA ropli atum alangtum korte bangphli chingvai thusi non kevangji Matijong achiklo tarik 12 si puthot laso isivet ke iklai vet kedo chingrum thuji lapen thu non nangkedunde KSA Sumir lapen ke Jameson Timung along sitame la KSA ropli lapen rong asar lapen ke kepangrum abangphu atum an alanglitum along humri dampo. Lasi la non kevangji Matijong tarik 12 si KSA kechingrum iklai vet kedo aphansi pini la nangchetongdun pini KSA ropli atum cheparai lap hisi pini nelitum pini bangso amei sitame pen kacheparai pon. Lasi pini laso pherangke amei along than pon-iklo. Ta chuni pon. Kedamtang apor ahut KSA ro apot kachingrum po pu abang bang chokche pu rum pilo. Sitame pini abang ke KSA ro aphan lo kachetong lapen ke komat ma kachipri lahai abang ke ilitum ke nangnedetji apot keme iklai vetji abangphu atum sitame puthot aning. Tangtan kedo KSA atum aphan vote kejok avarsai piji mati ke. Laso aputhak alam abang ke mo Hejong Bokakhat KSA alangli sitame pulo, labang ke laki le abang ke nangjokdunde pulo, sitame laso abang abang ke angtan a KSA atum aphan kilik apor pi matangte asai pi pipe abang ke ladak non kedobom group ho atum kachingvai along pensi klang ponpo. Kedamtang apor nanglitum ahin pen kepangdak pon, phai kuni ni phai ingkoi ra phli ke election kedopo pusi nanglitum pen thik ponlo. Lapen apitu alang nanglitum pen ko arni lar thusi phai ingkoi ra ke pini abang ke kilik tang pedo ponvekpo pusi nanglitum ahin pen pangdak ponlo. Sitame pini thekdam longje, pini kachingrum along election abang pedodedet kopi athe si pedo ponvedet ne? Kedamtang tarik 24 election doji alamthe abang ke dak nelitum kepha raprap KCS atum abang ta alanglitum dak Morigaon festival dokok, Karbi festival ma alangtum dak team pen damnei pu amatsi alangtum tame nangchepaklanglo. Lason thaksi Karbi Lammet Asong sitame kaprek asai dokok pu alamsi. Lapen thu alangli Mirjeng Kro ke sitame operation pu aso atarik arni purilo amatsi laso arni abang ke doridetlo. Lasi halaso arni 20 tarik kachingvai arnisi hotsi pini tarik 28 arni hot-iklo. Lapen ke laso angbong sitame nelitum la pini election kebiji pu alamthe abang ke alanglitum pen menmen adhek atum abang pu apor kipi pen chepangrum thekthe lason ta akoi nelitum aphan dolo, rong asar atum aphan dolo. Sitame nelitum laso aputhak abang ke nelitum diya chehanglo, lapen ke laso abang ke nelitum lepdetlo, tevoiphit sitame la kechepatedunji abangphu atum an sitame nelitum along ta kechepatedunji abangphu amen nelitum along nangleledet ajoine amatsi nelitum ta paklar thekthedet. Pini lasi, ropana. Lasi pini nangchetongdun abang ke labang ke ro phli lo. Athe mane Thomson KSA lo, Richikip, lapen Mirjeng Kro, lake Inglongpho KSA, lapen ke Samson Teron KSA, lapen ke Samson Jameson Timung, KSA lo, alangli pidap sitame ahem sitame alangli arong agaonbura arong asar si alangli hem damveklo, vangji pusi alangli pulo. Lapen thu alangli sitame labang ke kachesong iklaivet dopo, kachingrum along abang ke cherai lamthe alang ta suhi dolo kedamtang 26 October arni abang ke. Sitame pini alangli rong asar Soyong alangli arong asar nelitum aphan Central Committee along nangpale abang ke dunji damji pusi alangli nangpaklang, seta alangli pini vangve. Pi apotlo ne labang nelitum ta chinidetlo, laso aputhak ke humri dam nangkok, lam nangkok, ho. Inut banghini atum ta komo, song atum KSA asong atum pen ahin pen chepaklang pon do je election a-process abang itum aphan pachini pameme tangko an si thurlongji ma, lapen ke kachingvaiji aphan ma, la election along kepatusi, election kepatuji arni ta itum aphan pachini pameme pu alamthe ta alangtum ahin pen chepaklang, laso aputhak ahin pen alangtum pen lo po. Laso aputhak lake mo ne rang tang ningjelo je chepate dunji abangphu amen. Lapen ke alanglitum ta nomination ke-file aphan ajok ta amen nangklangledet, nangpaleledet amatsi nelitum dak ta laso abang ke pilongledetlo. Sitame laso angbong abang ke mesen pu pulo tangte pini angbong ta un ke unji he. Sitame alanglitum sitame laso thethe ni ta hoito klemrap-et abangphu atum sitame kachedonde dokok tahai mene. Laso apotsi sitame puthot ningding ningjon pen isivet klaidun abangsi ilitum aphi churi lam thomkep, phrang churi lam thomkep. Laso alam pen matha pensi pini Ropli atum sitame alanglitum puthot chingvai thusi non kevangji hithi ruini an apor nangchohanglo. Lasi kadokave atum ta chedon sar pensi pini pherangke amei pen pachinilo kadokave Karbi Anglong arat atum aphan ta. Election abang matulo pado ko. Hithi ruini. Ma, mate election. Halaso arni abang ke election pusitame hithi ruini pen angbong. Latum angbong pen sako election matangte selection sitame latum pensi chingvai pon thupo. Non mate election pusitame pudakdelang. Non mate pudakdelang. Sitame alanglitum Garo pho korte aphan sitame alanglitum chingki chethanji lapen ke ako ser korte apot batpak nangta bat nangne pu alamthe alanglitum ta ning kangsam pen iruvet kedo aphansi alanglitum ta laso alamthe vanlo, mesenlo laso alamthe ke. Ako lason athaksi patui ajo 10 baji apor Sumit Timung apo sitame neli chingkilong je non batai isi apor nangpitha je neli so aphan ta neli ta chebaiji, iklaivet si do nangji pu alangli saru pen sitame neliphan ta neli phone chingkilo, alangli sitame alangliphan ta nelitum ta man ping pinangkoklo, alangli ta saru sarang amonit, lasi ani pulo la election process abang ke chokche chotpon nangpatedundelo pu alamthe anvetlo. Lasi alanglitum angbong kosonsi kemathalone, jongjongsi kemathalone, khei aphansi kemathalone, ichininedetlo. Kevoiphit sitame nelitum kepangrum atum ahin pen abang ke alanglitum iklaivet kedo aphansi nelitum abang ke ningding ningjon pensi pangrumbomlo. Ako lason athaksi alanglitum ta puthot chikurvir thek pen khei aphan chari charlom lapen ke longri rongpat jutang jubat pen danglok Karbi akemang Hemprek apustak tame alanglitum KSA atum japon ra palong van thek asonte pusi nelitum abang ke ning chethe pensi alanglitum pangrumlo.